Seneng banget karena salah satu wishlist aku udah dateng kemarin. Ini dehumidifier dari Leka. Buat yang belum tahu, ini tuh berguna banget buat kamu yang sering ngerasa sesek di kamar atau kadang batuk-batuk karena udara yang lembab atau bahkan kotor. Tahu sendirilah, bahkan gara-gara lembab tembok aku tuh jadi kayak gini tahu. BTW kasih tips buat cat tembok kayak gini dong. Oke, sorry OOT. Back to Leka. Dan dalam kemasannya kita udah dapat adaptor kayak gini. Buat selalu dicolok ke listrik dan di bagian belakang dehumidifiernya. Iya, ini belum cordless ya. Pastiin kabelnya jangan ruwet pas dicolok ke stop kontak. BTW ini tuh beda sama humidifier yang butuh air. Kalau dehumidifier mah tinggal dipencet doang. Nah, salah satu alasan kenapa aku pilih unit dari Leka adalah ambient slide yang cantik dan nenangin. Bagian ini bakal terisi tetes-tetes air, which is lembab di kamar kalian udah terserap di sini.